ini dijelaskan secara tafsili, secara terperinci. Jadi don't worry. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Tengok yang di skrin ni, Sahabat tolong bacakan bismillahirrahmanirrahim faidatun. Okey, di sini mulakan sebab yang atas ni cerita benda lain. Jadi Azhar ambil yang berkenaan maulid sahaja. Yang dekat situ Azhar tak letak itu. Kat situ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baris yang ke-10 daripada bawah. Baris ke-10 daripada bawah. Okey? Di situ ada kurungan faidatun. Ada kurungan sikit faidatun. Start daripada situ. Okey? Bismillahirrahmanirrahim. Fi Fatawa Al-Hafiz As-Suyuti fi Babil Walimah. Ini dijelaskan di dalam, jadi pengarang kitab ini menakal perkataan Imam Suyuti di dalam kitab beliau, di dalam kitab Fatawa, yang mana Imam Suyuti ini juga menjelaskan tentang hukum di dalam majlis Maulid Rasul. Jadi menurut Abu Bakar As-Sato, yakni pengarang kitab ini, I'anah Talibin ini, Abu Bakar As-Sato mengatakan beliau menakal daripada perkataan Imam Suyuti di dalam kitab Fatawa di dalam bab mana? Si Babil Walimah, di dalam bab walimah perayaan su'ilah an amalil maulidin nabawi fi syahr Rabi'il Awal ma hukmuhu min haitsu syar'i wa hal huwa mahmudun aw mazmumun. Jadi ketika itu Imam Hafiz Al-Hafiz As-Suyuti ditanya di dalam amalil maulidin nabawi, di dalam acara menyambut Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi syahri Rabiul Awal, dalam bulan Rabiul Awal, amma hukmuhu, apa hukumnya, min haitsu syar'i, di dalam hukum syarak, wa hal huwa mahmudun, adakah ia merupakan satu amalan yang terpuji, atau mazmumun, ataupun tercela, wa hal yusabu fa'iluhu, lepas tu adakah wahal yusabu fa'iluhu, adakah diganjar orang yang melakukan maulid tersebut. Jadi ditanya kepada Imam Suyuti, yusabu fa'iluhu aula ataupun tidak. Kemudian qala wal jawab, kemudian Imam Suyuti berkata sebagai jawapan, indi, menurut saya. Imam Suyuti menjawab, indi, menurut saya, anna asla amal maulidi alladhi huwa ijtima'un nas wa qira'atu ma tayassaru minal Qur'an wa riwayatul ahbar waridat fi mubda'im imri'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut saya lah, menurut Imam Suyuti, asal untuk melakukan penyambutan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dikumpulkan di dalamnya manusia-manusia, kemudian membaca Al-Quran, kemudian menyampaikan khabar-khabar tentang apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya kita bercerita di dalam majlis itu, ada pembacaan Al-Quran, lepas tu membaca sirah Rasulullah, ataupun apa sahaja yang diperintahkan oleh Rasulullah, ataupun diceritakan macam mana Rasulullah dalam menegakkan agama ini sehingga sampai kepada kita, diceritakan di dalam majlis tersebut. Menurut Imam Suyuti, wayang sarifuna min ghairi ziyada dzalik, dan tak ada apa-apa lagi yang mereka buat selain tersebut, ala dzalik minal bid'ah hasanah, maka itu merupakan satu bid'ah yang hasanah, yang baik.
bila bid'ah yang baik yusabu fa'iluhu, maka orang yang melakukan maulid Rasulullah tersebut akan mendapatkan pahala. Ini pandangan Imam Suyuti. Okey, ini pandangan Imam Suyuti yang dinakal ataupun ditulis di dalam kitab I'anah Talibin oleh Imam Abu Bakar Asy-Syatibi. Dengar ke? Masih dengar tak Taza punya suara ni? Dengar. Okey? Ya Allah. Kak Azhar yang tak dengar suara Kak Azhar sendiri, Husin. Kita orang ni dengar, Kak. Sebab terlalu apa? Terlalu minal bid'ah hasanah allati yusabu 'alaiha sahibuha lamma fihi min ta'zim qadarun nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni daripada bid'ah al-hasanati yang hasan, allati yang mana yusabu 'alaiha diganjar ataupun diberi pahala, 'alaiha sahibuha, yakni mereka yang melakukan majlis maulid tersebut diberi pahala, lamma fihi min ta'zim, selagi maksud itu untuk mengagungkan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa idharul farah, dan meluahkan, idhar ni meluahkan rasa happy, meluahkan kegembiraan, wal ibtishar bi maulidihi, dan serta bergembira karena bi maulidin nabi, dengan kelahiran maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asy-syarif. وقد بسط الكلام على ذلك شيخ الإسلام ببلد الله حرام مولانا وأستاذنا العارف بربه يا الله بربه المنان سيدنا السيد أحمد بن زين الدحلان في سيرة النبوة ولا بعث. Okey. Dan ini sangat famous disebutkan oleh Syekhul Islam. Yakni Syekhul Islam ini, maksudnya Syekhul Islam ini merupakan mufti di mana di beladillah, di kota Allah, yakni mana kota haram, yakni kota Makkah. Maulana wa ustaz ini, yakni ustaz kita al-arif bi rabbi, yakni arif kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa itu? Sayyiduna Said Ahmad bin Zaini Dahlan, yakni imam kita, guru kita Syekh Zaini Dahlan, yang merupakan mufti kota haram ketika tersebut. Beliau mengatakan la ba'sa bi iradatihi, maka menyambut maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tak ada, maksudnya tak apa, maksudnya dianjurkan di dalam sini. Ya Allah, dengar ke Husin? Dengar. Fa'aqulu qala radhiyallahu anha. Okey, dekat sini ada juga Imam Abu Bakar As-Satani juga menakal satu kejadian di dalam kitab ini dinakal, yakni waqala sekejap, mana ni, mustahsinun lamma fihi min ta'dhim Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad fa'ala dhalika wa qad fa'ala, dan telah melakukan wa qad fa'ala dhalika katsirun min ulama'il ummati, dan banyak para ulama yang melakukan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut, alladhi yuqtaza bihim, yang mana di sini ada satu nakalan. Dengar ke Husin? Kenapa suara Taza tak dengar? Dengar Kak. Qala al-Halabi. Di sini ada satu nakalan yang mana Imam Abu Bakar As-Sattai ini menakal daripada kalam Imam Halabi di dalam sirah beliau. Faqad hadha, sudah diceritakan bahwasanya annal Imam Subki, bahwasanya Imam Subki ini mengumpulkan ijtama indahu
Maksudnya Imam Subki ini mengumpulkan atau menginvite orang di rumah beliau min ulama yang asrihi, yakni ulama-ulama di abadnya. Jadi Imam Subki mengumpulkan para ulama yang hidup di abad beliau, kemudian beliau bernasyid memuji Rasulullah. Bernasyid macam kita. Kita hari ini kan memuji Rasulullah sallallahu ala Muhammad. Macam mana Husain? Sallallahu ala Muhammad. Marhaban. Bukan. Betul lah, marhaban lah. Macam mana Husain? Ya Nabi salam alaika. Marhaban. Macam mana mahallul qiyam Husain? Betul lah tu. Sudah lupa Husain. Dengar Kak Azhar punya suara tu Husain. Suara sangat jelas Kak. Kenapa suara Kak Azhar, even Kak Azhar sendiri pun tak dengar ni suara Kak Azhar? Suara jelas sekali. Husain, macam mana mahallul qiyam? Macam tu tadi. Tak dengar, Kak Azhar tak dengar. Dengar tak suara Kak? Suara saya ni. Assalamualaikum marhaban. Ya Rasul salam alaika marhaban. Asraqal badru alaina marhaban. Wahdafat minhul buduri marhaban. Ini yang dilakukan oleh Imam Subki. Cuman bait-bait di dalam Imam Subki lain. Jadi ini apa? Dikatakan oleh apa tu? Oleh Imam Halabi. Yang mengatakan ni Imam Halabi. Jadi Imam pengarang kitab ini, Abu Bakar As-Satani, menakal daripada perkataan Imam Halabi bahwasanya Imam Subki mengumpulkan para ulama di abadnya dan melakukan penyambutan qasidah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempena Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saya. Okey, kemudian waqala qaul Safari fi madhi. Ini dikatakan maksudnya Imam Halabi tadi ini menakal daripada perkataan Imam Safari. Dan di sini disebutkan macam mana pujian yang dilakukan ketika itu. Mana tadi? Husain, cuba tengok halaman yang ketiga. 364. 300. Sebab tadi itu sudah habis tadi. Okey. Ya Nabi salam alaika marhaban. Salam alaika marhaban. Allahumma salli ala Muhammad مرحبا يا رب صل عليه وسلم مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا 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 Tiga 364. 364. Para sahabat tak sambut Maulid Rasul. Okey, pertanyaan okey. Sebelum Kaza lanjut pembacaan kitab, para sahabat tidak melakukan Maulid Rasul. Pertanyaannya macam mana?
sahabat ini dengan Rasulullah ini sibuk berperang. Dulu sahabat dengan Rasulullah ini sibuk berperang dalam menegakkan agama ini. Si Karena teroris nak sudah masuk tanya dah. pada orang-orang dalam ini yang mengatakan dulu sahabat tidak menyambut Rasulullah. Tetapi pertama kali kalau kita bercerita tentang siapa yang menyambut Maulid Nabi ini, bukan ekspresinya yang kita cakap di sini. Ekspresi di dalam menyambut dengan siapa yang menyambut ini dua hal yang berbeza. Okey? Kalau kita bercerita siapa yang menyambut Maulid Nabi ini, jawapan pertama kali yang menyambut adalah Rasulullah sendiri. Yang menjadi masalah bukan sambutan Maulid Rasul, akan tetapi dia punya ekspresi, perayaan, festival dia. Yang menjadi, wahai saudara-saudari sekalian, di sini berkenaan Maulid Nabi, bukan Maulid Nabinya yang masalah, tetapi festival di dalam acara Maulid Nabi itu yang dipertikaikan, harap dimaklumi. Faham? Bila kita bercerita Maulid Nabi, tarik Rasulullah menyambut kelahiran ini adalah Rasulullah sendiri yang melakukan pertama kali. Yakni Rasulullah mengekspresikan dengan cara melakukan puasa. Sekarang yang jadi masalah di dalam mengekspresikan Maulid Nabi ini, kenapa orang-orang mutakhirin ini berbeza dengan Rasulullah? Harap dimaklumi hal-hal ini. Jangan jadi bodoh, okey? Jangan jadi bodoh. Kak Azhar tengok malu kada. Di zaman Rasulullah tak ada siapa orang yang menyambut Rasulullah. Kalau kita cerita tentang Maulid Nabi, Rasulullah sendiri pertama kali yang menyambutnya. Yang menjadi ikhtilaf di sini ataupun perkara bid'ah sama ada bid'ah madmumah ataupun mahmudah, ini dia punya cara ataupun ekspresinya. Faham? Okey? Jadi siapakah Kaza yang melakukan penyambutan ataupun festival Maulid Rasulullah SAW pertama kalinya? Di dalam kitab ini juga disebutkan siapa Kaza, cerita secara ringkas sajalah. Kawan-kawan boleh tengok di dalam kitab Maulid Rasulullah ataupun kitab ini I'anat Talibin ini, syarahan daripada kitab daripada kitab Fathul Mu'in yang merupakan murid secara sanad kepada Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Boleh baca di halaman 364 dengan 365. Tiga ini kita diceritakan secara komplit atau tafsili di dalam kitab ini, bahwasanya pertama kali Kak Azhar cerita ni, cerita secara terus ni, tapi ini Kak Azhar cerita ni ambil daripada kitab ini. Jadi di dalam kitab ini diceritakan pertama kali yang melakukan festival. Jadi Kak Azhar cerita festival ataupun perayaan Maulid. Bukan siapa pertama kali yang menyambut Maulid. Kita semua orang Islam tahu. Pertama kali yang menyambut Maulid ataupun hari kelahiran Nabi adalah Rasulullah sendiri. Faham? Siapa yang ingkar kepada Maulid Nabi, sudah pasti dan jelas dia bukan umat Rasulullah. Okey? Yang menjadi masalah di dalam Maulid Nabi ini adalah festival dia ataupun panggil apa, ekspresi ataupun cara penyambutan dia. Okey? Sebab itu di dalam Imam Suyuti tadi yang depan itu mengatakan, kalau di dalam Maulid Nabi itu isinya membaca Al-Quran ataupun menghabarkan tentang sejarah-sejarah Rasulullah ataupun apa-apa sahaja sunnah-sunnah Rasulullah diceritakan di dalam majlis itu, yusabu fa'iluhu, maka diganjar orang yang membuat Maulid Nabi itu. Kan begitu. Jadi sila take note benda ni biar tak terulang-ulang lagi. Bukan masalah tarikh ataupun penyambutannya yang dipermasalahkan, tetapi ekspresi di dalam penyambutan itu yang dipermasalahkan. Faham? Faham tak? Sila faham. Jangan selalu jadi bodoh daripada dulu hingga gini. Tiap-tiap tahun jadi masalah benda yang sama saja. Maulid Nabi bidah.
mengatakan maulid Nabi bid'ah, kamu sudah pasti bukan umat Nabi. Sebab Apa kalau nama? kamu mengatakan maulid Nabi bid'ah, maknanya kamu tidak mengharapkan kelahiran Rasulullah. Faham tak? Apa nama? Maulid itu adalah tarikh kelahiran ataupun hari kelahiran Rasulullah itu. Bila kamu mengatakan hari kelahiran Rasulullah ini bid'ah, ini kamu menolak Rasulullah. Maka kamu bukan umat Rasulullah. Hati-hati, jangan sesekali mengatakan maulid Nabi bid'ah. Maknanya kamu sama saja menolak kelahiran Rasulullah. Yang menjadi masalah di sini bukan maulidnya, tapi acara di dalam maulid tersebut. Faham? Jangan selalu jadi bodoh. Banyak kali Kak Azhar cerita benda ni. Pening pada Den tahu. Ini Kak, Soleh apa nama? Maulid Nabi adalah bidah. Kalau Soleh Utsaimin tak bidah. Muhammad bin Abdul Wahab pun tak bidah. Kak Azhar tak dengar lah Hussein. Tak apalah, janji view di kat sini dengar suara kamu. Kak Azhar tak dengar. Silakan Hussein. Jap. Ini Kak, ini ada video. Jadi kita harus tahu maulid itu adalah tarikh hari di mana Rasulullah dilahirkan. Siapa yang mengatakan maulid Nabi bid'ah, sama saja dia menolak Rasulullah. Tetapi kalau mengatakan festival maulid Nabi bid'ah, itu betul. Sekarang yang menjadi masalah festival dia, acara perayaan itu. Faham? Di dalam acara perayaan dia itu, bila mana diisi dengan bacaan Al-Quran ataupun sirah-sirah Rasulullah, maka ini bid'ah yang hasanah. Faham? Itu siapa Hussein? Kak, dengar tak? Maulid siapa tu? Maulid Muhammad bin Abdul Wahab. Tengok. Yang korang try hard sangat, maulid Nabi bid'ah, maulid Wahab sunnah. Korang ni umat Muhammad bin Abdullah ataupun Muhammad Wahab? Dia orang Macam korang ni. dia orang siap bawa pedang lagi menyambut Maulid Muhammad bin Abdul Wahab ni. Yang apa nama yang dekat Kuala Lumpur tu, Soleh Utsaimin tak bidah lah tu. Sekejap, hujan sangat teruk. Kak Azhar nak baca pun jadi terbantut sebab tak dengar suara sendiri. Guna earphone Kak, guna earphone. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Okey, Kak Azhar, siapa pertama kali yang melakukan festival Kak Azhar? Kak Azhar tak dengar pun suara tak apa. Janji you guys dengar suara Kak Azhar. Jadi siapa pertama kali yang mengadakan festival Maulid Nabi? Jadi yang mengadakan pertama kali adalah ada yang mengatakan kerajaan Harun Ar-Rasyid, yang ni di zaman dinasti Abbasiyah. Itu berada di abad mana? Nak tahu berada di abad mana? Berada di abad yang ke-100. Ke-100 plus. Bersamaan dengan abad Imam Malik. Imam Malik lahir berapa? 93. Imam Abu Hanifah lahir 80 Hijrah. Imam Malik 93. Imam Syafi'i 155.
Imam Ahmad 190 lebih. Jadi sebenarnya yang tak dapat kepada Raja Harun Ar-Rasyid ni Imam Abu Hanifah, tetapi Imam Malik masih mencapai. Jadi di tiga tabi'in ini, tiga mazhab daripada 4 imam mazhab ini, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ini mendapati festival yang dilakukan oleh Raja Harun Ar-Rasyid di dinasti Abbasiyah di abad yang kedua. Di abad yang kedua awal. Di abad yang kedua. Jadi di sini kita ketahui bahawasanya zaman salaf melakukan festival tersebut. Dan Imam Malik, kita tidak pernah jumpa Imam Malik mengatakan ataupun mengerot ataupun di mana-mana kitabnya lah mengatakan apa yang dilakukan oleh Harun Ar-Rasyid itu adalah perbuatan yang mazmumah ataupun yang tercela. Kita tidak menjumpainya. Kita tidak menjumpainya di mana-mana. Sebab itu Imam Syarri Sakti ini merupakan merupakan murid daripada Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Syarri Sakti ini berada di sezaman 100 lebih 179 Hijriah, berada di sezaman dengan Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Ini merupakan murid daripada Abul Junaid Al-Baghdadi, yang mana kita di dalam ilmu tasawuf berpegang kepada Abu Junaid Al-Baghdadi ataupun Imam Ghazali kan. Jadi murid daripada murid daripada Imam Junaid yang merupakan imam yang kita pegang di dalam ilmu tasawuf, mengatakan di dalam kitab I'anat Talibin, namanya Imam Syarri Sakti, mengatakan di dalam halaman 365, waqala Syarri Sakti fi qasdi mawdi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi. Menurut Imam Syarri Sakti yang merupakan murid daripada Imam Junaid Al-Baghdadi yang hidup di abad Raja Harun Ar-Rasyid, yakni Bani Abbasiyah, yakni abad yang kedua, termasuk ulama zaman salaf. Sebab zaman salaf ni sampai yang ketiga. Zaman bila ada orang mengatakan zaman salaf tak ada yang celebrate melakukan festival Maulid Nabi. Ada pertama kali yang melakukan festival Maulid Rasulullah SAW adalah Kerajaan Abbasiyah. Okey, Kerajaan Abbasiyah di abad yang 160-an lebih, berada di abad yang kedua, sezaman dengan Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, juga di dalam tasawuf sezaman dengan Imam Syarri Sakti yang merupakan murid juga keponakan tu anak saudara daripada Imam Junaid Al-Baghdadi yang menjadi pegangan kita di dalam ilmu tasawuf. Jadi poinnya kita tahu di sini bahwasanya imam yang famous, yang kabair di dalam abad yang kedua ini tidak pernah membid'ahkan ataupun mencela festival di dalam Maulid Rasulullah SAW. Di dalam kitab I'anat Talibin, Imam Abu Bakar As-Saqaf ini mengatakan waqala Syarri Sakti min qasdi mawdi'an yaqra'u fihi Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad wada'a. Dia cakap apa? Andai kata ada seseorang dia melaksanakan Maulid Rasulullah dengan bacaan Al-Quran ataupun mengkabarkan apa-apa tentang ajaran Rasulullah SAW, maka dia sudah mencapai apa? Dia menuju ke mana? Raudat min Riyadil Jannah. Maka dia sedang menuju kepada taman-taman syurga. Menurut Imam Syarri Sakti di dalam kitab Riyadhus Shalihin yang merupakan imam ulama salaf. Okey? Dia cakap min Riyadil Jannah li'annahu ma qasa dhalik
dhalikal maudi illa limahabbatir Rasulillah wa qad qala alaihi, karena dia melakukan menyambut Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tujuannya dhalikal maudi illa, kecuali ada rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Rasulullah mengatakan. Jadi beliau ini berpegang kepada satu hadis, wa qad qala alaihi salam, dan sudah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'aya fil jannah, barang siapa yang mencintai aku maka dia akan bersama aku di dalam jannah, di dalam syurga. Waqala Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti, ini sudah kan tadi, dan berkata juga Sultan Arifin Arif Billah, yakni Imam Jalaluddin As-Suyuti, pengarang kitab tafsir Jalalain fi kitabil wasail, tetapi beliau berkata di dalam kitab wasail fi syarh Sama'il, dalam syarah kitab Syama'il, ma min baitin au masjidin au quri'a fihi maulidin nabi. Jadi Imam Suyuti mengatakan apa di dalam rumah tersebut ataupun di dalam masjid, wa mahallatin, ataupun di mana-mana tempat, wa quri'a fihi, dibacakan fihi, di dalam rumah ataupun masjid ataupun suatu majlis, di mana-mana tempat, quri'a fihi maulid, ataupun dilaksanakan tempat tersebut ada majlis penyambutan Maulid Rasul, menurut Imam Suyuti, illa khuffat malaikat. Jadi malaikat akan sampai ke tempat tersebut, bi ahli dzalikal makan, wa amahumullah birrahmah wal matruquna bin nur, yakni Jibril wa Mikail wa Israfil wa Qurbail. Banyak malaikat pula yang datang. Jadi bila mana di dalam satu rumah ataupun masjid ataupun mana-mana tempat yang dijadikan tempat menyambut Maulid Nabi, maka di situ akan dikelilingi oleh para malaikat, yang mana malaikat itu mendoakan si penghuni di dalam majlis tersebut. Ini menurut Imam Jalaluddin As-Suyuti. Imam Suyuti lah pengarang kitab tafsir Jalalain. Jadi di sini juga dikatakan wa hukyah, dan diriwayatkan annahu kana zaman. Jadi diriwayatkan di dalam kitab ini bahwasanya terjadinya Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu zaman Amirul Mukminin Harun Ar-Rasyid. Dikatakan pertama kali, seperti Kak Azhar tadi ceritakan, pertama kali festival Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, yang melakukan festival pertama kali adalah Harun Ar-Rasyid, yakni kerajaan Abbasiyah. Dan ini siapa pertama kali yang melakukan festival Maulid Nabi ini? Harun Ar-Rasyid, yang berada di zaman ataupun yang hidup di abad Imam Malik, Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad. Dan siapa yang membolehkan festival Rasulullah ini di ulama salaf? Ada tak? Ada. Siapa itu? Imam Sarri Sakti, merupakan murid daripada Imam Junaid Al-Baghdadi, yang merupakan seorang sufi yang mana gurunya kita pegang di dalam ilmu tasawuf, berada di abad yang ulama salaf 100 plus. Okey. Dan menurut guru Imam Nawawi, ada pandangan Kak Azhar baca, guru Imam Nawawi juga berkata di mana, di halaman mana ni? Guru Imam Nawawi ni di abad yang keberapa Imam Nawawi? Guru, okey, faham? Kak Azhar kata siapa yang melakukan festival. Jadi di sini yang menjadi masalah adalah festival, perayaan dia. Okey, cara ataupun ekspresi
dalam menyambut Maulid Nabi. Ini yang menjadi ikhtilaf di kalangan para ulama, tetapi ijma' ulama mengatakan bahwasanya itu hukumnya harus. Okey? Dan bahkan ijma' ulama mengatakan yusabu fa'iluhu, siapa yang melakukan tetapi niatnya li ta'dhimi maulidin nabi, untuk mengagungkan kelahiran Rasulullah ataupun syukur kepada Allah atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusabu fa'iluhu, maka orang yang melakukan tersebut dapat pahala. Ini ijma' ulama. Adakah ijma' ulama? Maka itu kita tak perlu dalil. Dalil adalah ijma' ulama itu tersebut. Faham? Siapa yang mengingkari daripada ijma' ulama, maknanya dia terkeluar daripada al-jamaah. Okey, clear kan Hussein? Jadi siapa sebelum ini mengatakan ini pertama kali yang melakukan adalah Syiah. Syiah tidak, bukan Syiah. Syiah mengikuti selepas itu. Di abad yang ketiga, Syiah di abad yang ketiga. Sedangkan Raja Harun Ar-Rasyid ni di zaman Imam Malik. Di zaman Imam Malik. Jadi ulama salaf yang membenarkan Maulid Nabi ni adalah Imam Sardis Saqti, yang mengatakan barang siapa yang melaksanakan ataupun menyambut Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan rasa sebab dia mahabbah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia sedang menuju raudatu min di sini raudatu min riyadil jannah, menuju kepada taman-taman surga. Beliau berpegang kepada satu hadis daripada Rasulullah, barang siapa yang mencintai aku maka dia akan bersama aku di dalam syurga. Begitu. Jadi niat, rasanya orang dalam menyambut festival Maulid ataupun membuat satu festival sempena Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, sebenarnya tak ada orang niat untuk bermaksiat, tak ada rasanya. Semuanya disebabkan dia cinta dan syukur kepada Allah atas Maulid Rasulullah, atas kelahiran Rasulullah. Bila mana mengatakan Maulid Nabi itu bid'ah, ini kaza confirm. Ini kaza confirm, boleh kata kepada dia siapa yang mengatakan ini. Kaza tegaskan sekali lagi, Maulid Nabi itu bid'ah dengan festival di dalam Maulid Nabi itu bid'ah, dua perkara yang berbeza. Kamu mengatakan Maulid Nabi bid'ah, ini kamu menolak Rasulullah untuk tidak dilahirkan. Faham? Dan juga kamu ingkar kepada Rasulullah sebab yang memperingati Maulid Nabi pertama kali adalah Nabi sendiri. Di sini yang menjadi ikhtilaf apanya? Festival, cara meraihkan, caranya, faham tak? Yang meraihkan Maulid pertama kali adalah Rasulullah. Tetapi cara festival itu besarkan dengan satu acara ataupun apa-apa acara lah. Itu adalah di zaman Abbasiyah, Raja Harun Ar-Rasyid di abad yang kedua, di zaman Imam Malik, Imam Syafi'i dan juga Imam Ahmad. Jadi siapa yang mengatakan tak ada, di mana-mana salaf tak ada orang yang melakukan ini. Bukan tak ada, kamu je tak tahu. Sebab apa? Sebab jahil. Sesekali baca kitab lah. Siapa tu Hussein? Ini majlis Maulid bin Bas, Kak. Okay, kita di dalam majlis ini kan Majlis Maulid bin Bas, okey. Majlis Maulid Syekh Utsaimin, okey. Majlis Maulid Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab, okey. Majlis Rasulullah tiba-tiba bid'ah, sesat. Ini diorang ni siapa sebenarnya? Ha? Itu dia orang sebenarnya. Dia orang bukan umat Nabi itu. Okey, dalam dalam Maulid Nabi kita membaca marhaban ya nurul aini, marhaban jadal Husaini. Kemudian kita mahalul qiyam macam mana dia punya mahalul qiyam tu? Mahalul qiyam
Nabi lah. Ya Nabi salam alaika ya Rasul. Ya Nabi salam alaika. Ya Okey, Rasul kalau salam. Bin Bas pula, Maulid Bin Bas macam mana? Dia punya bunyi syair. Sama-sama dengar Maulid Bin Bas. Maulid Bin Bas ni bagus. تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور ويجري القصيد ليحكي حياة الإمام التقي الصبور تموج السطور لذكر ابن باز ويعلو على هامة الحرف نور ويجري القصيد ليحكي حياة الإمام التقي الصبور حياة تسامى. Jadi ini qasidah kepada bin Bas ini tak ni lah, tak bidah lah ini. Sunnah. Ada di zaman Rasulullah. Ada tak hadis apa nama hadis berkasidah kepada Bin Bas? Dia cakap zakar Bas. Dia cakap mengingati bin Bas. Apa dia cakap? Mana ini satu lagi. Zakar bin Bas. Kita zakarun Nabi. Apa? سطور لذكر ابن باز